Chuirde fáilte roimh arás go dtíon spidéal anseo Stiúideo Cuan. Féchuint amach ar chuan na gaiileheh Caigí webh an lá inis agus buinigí soltas a bheith inar domhta anseo I gcuan an cheoil.
Airde tá si bh géisteacht le radio na Gaeltachta agus tá si bhín ar daantain seo a gcóin an cheoil. Agus I haanta tá Antóin Mac Gabhann agus Caitlín Nic Gabhann. Agus, well, bhí me cuiinmh liom héin níos luthe gur minic a bhfuilim le daoine ar an móthar agus gur Jaslam níos mó amachaf ina daanta agus ní héan eisceacht sibse. So is ionintach an seans é seo domsa bheith site in ar daanta agus bheith seans a gine bheith dina comhrá ceoil agus comhrá cainte. So leanam bud leis a geol beidir. Couple of real sin shock on Gordon New and the new policeman at Tuctor agus the Stony Steps agus real bra on Stiúideo Cuan hadni and Cheoil Mórlam the Master's Return. The Master's Return. Yeah. Tá siad go hálinn na faoin nach bhfuil I gcuiteine Ótá, well sin is dói gur a bé an fá go waran faoin éagsúla. Mar muna bhfuil siad go bra tá siad imethe I glún amháin. Ní anan siad agus is na cin atá sa substance onto sin na cin a hagan ó glún go glún an sin. A waran. A waran. Yeah, agus tagan siad sias ó glún go glún an sin.
yeah. Agus is Jackar rá céir de dhéanans ceann fán. Yeah. Yeah, it's Jackar. Tá an difriocht idir part, idir foin agus idir rialana, mar tá rialana a bhfuil bríomhar agus tá rialana a bhfuil sayas úagnach agus tá rialana a bhfuil an rithim ag titim amach antú agus iad go léir mar sin agus tá sé Jackar rá céan fá go bhhadan ceann maran siad go léir tuis go bhfuil fun jazz a bansló tá taistil jazz leis na nótaí. Sin an rud. Agus an sin thomáile sin leis an rithim agus an beocht atá an reinseach a go bhfuil an substantónta thomáid. Agus sin an rud. Tá rudaí difriúil ag bansle fan éagsúla. Yeah.
Way. Sin bhfuin mar trílas. Yeah, so táid an seo I gcóin an cheoil sa spidéal agus táid a caintear ceoil agus cúldar an cheoil. So, Antóin, tú hain inis túin mar gheall ar de chóldra le a hail. Rugga is tóga mé I Condaí an Cabhain, paróis na Mullahórn I Condaí an Cabhain. Thosaí mé an fidal an sin. Ru sé timpeall Bhí sé timpeall orm. Cé gur ag an nám sin bhí na sean ceoltarí a fáil bháis agus bhí an cuideas mhódíobh imethe ag bhí reinstíomháin ag an nám sin. Cad a chur an sim Russian? Well, bhí dúil sa cheoil ag mo bháthair, mar tháinig caiisí sealaí America sulla fós sí agus dólam sí an melódian an, dimí sé chuig rangan I ceoil James Morrison a bhí an agus dólam sé písa ar an melódian agus thug sí an melódian a bhaile agus gramophone agus céirníní. Agus bhí ar siúd agin, agus bhí dúil sa ceoil eici agus bhí drethar eici ho mai má oncle, well bhí cuidhhaid an clán I New Eabhrac. Agus dúil acu go léir sa ceoil agus chur má oncle a grethar fidal a bhaile onas go méide go dhéanach duine an clán an ceoil agus níor thosaí aine ar an fidal go dtí go tháinig sé híos domsa agus thosaí mise ar. Agus bhí córsan agam a cas an ceoil, a cas an fidal agus bhí sé a múnú an fidal, sásta múnú an fidal agus... Ra sé mór an níos sin ná tú nó... Ó, da bhí, bhí ar nóí seanár. Seanár agus ceoltóir mai ach ní ra mé a carta gábhlí in a fólam leis nuair a fuair sesin bás. So, sin é. Ach de hógus don mé leis agus ar a tháinig mé go blá clia. Bhí mé freistal ar choláiste na hOllscoile agus bhí mé fannach le a grifúr é sa carrig dú in á clia. Agus an céad sahran thula mé go raibh seisiún ceoil híos é hallan é bhin ar cúil an sépéal sa carrig dú. Agus duimi mé híos an sin ar an céad sahran agus de bhúil mé le Mícheál Halloween agus Clan Bergens, Joe Liddy, Páirite Conic ar an concertín, Princess Nic Gabhann. Ceoltarí mar sin agus bhíidir iontak ag an nám agus ní raibh mór an den ceoil a bhí acu, ní raibh mór an agamsa. So, tré cúpla bhliain bhí mé ag tóirt céim suas ag fólam an ceoil a bhí acu sin an rud, agus rinne sé maithis domsa an sin. Na seascatíon. Sin níideag seasca sa sé a tháinig mé isteach an áclia. Ag an am sin bhí neart ceoil thart timpeall. Ní raibh cad dá riire ní raibh an ceoil sna pubs. A go bháin Donahosie Marion Row agus níos Janie Slattery sí Shráid Capel. So go mór bhí an ceoil in sna clubbaní, cos bhfuil líne a mui sa carrig dú agus bhí cuman na bíbarí I Shráid Tomás agus bhí St Mary's Club I Shráid na Haglaise agus bhí craobh maith a cóltas ag Clúan Tarab an mhuis Ostáin Hollybrook. Ach sin an cuí a bhár an ceoil ní raibh sin na pubs an trá sin. Agus Caitlín, so is inín le Antóin tusa so tá dúchas sin. You know, the mission then is oigas sa tach, so bhí na lads eile ag seanam agus ag dagsa nar bhí me se anóg, so bhí mé gcónaí a géirí bheith ag seanam lo, agus ag dagsa lo, agus ag géirí an... But a bhí an tá arm really mar sin soáile mar bhí duine ag gcónaí an sin sa tach leis an céad tún eile a hagus dom nu an céad step eile haspant dom fiú na 1, 2, 3s, you know, an céad na 7s or a céad rud eile, so bhí si de gcónaí an sin le cuidúlam. So, you know, sin an tach atá agan go fóil in Gilléagláin an Ashburn na gan daine mí tá na léinn de sira ar fad bhí siad ag flá láin agus ag scos ar Willie Clancy agus flá na hair agus sa caravan ní Roma Drívan Lanzarote nuair bhí mar sin na Sun Holidays mar sin, so sin an
na cáirde tá agan ó agus fós méid ceoltar freisin sin an so thosaigh mam agus dads ar an saoil sin would I suppose goróla mé go is módas na tunes agus ó dads agus gan rithim agus dearn sé gcónaí caiith tú an ceolach ar faoi cussing the dice, or you have to put the music under the dancer's feet, because rud mór sa tach sáile ná an dice as chun é chlár do teis mórí móami agus tá si just tá crí móam is tísa sit na sets an stíal sin an battering an fosworki an na dice sin a go hart ar set in near her chun é an chlár tá sé haar céin agus níl rud a just did tá sé istíam a chrí nar ecum daine ag dasa mar sin just hosín de chrí so sin an áta bhfuil an táhacht sin an rud is fearr sa cheol doms agus forméis sin sáile mar sin an sort dearcha atá ag mo heis mé thoirí ar an ceol ná go bhfuil an puint sin agus an nasc sin ag leis an dasa. So sin an rud bí meid smuoine bharnar tá ag senam ná i géirí é a bheith sort rihamú agus an foiineh a bheith an do dasa. Do hausa. Tá mit a spidéal a lochtéisteachta a chéile ar radio na Gaeltachta a gcóin an cheoil agus tá Caitlín Nic Gabhann agus tá brog a cruúigurthe agus tá si chun step nó ró dhéana dóin. Tá mé. Nina tú. Jenny mé sin. So níl plán agam inis leis an dais, ní bhíon plán agam rinne mé rin go gaelach na comórta sí na fashion agus Riverdance agus rinne mé sinna lig nar bhí mé ag bus agus rinne mé set dancing le mháthir agus an battering sin agus inis just níl an sim agam sa rin go gaelach bus just denimíireacht an tún a leanúnt. So táis tún le chun well, Jennifer sinna dhéanamh agus Tusa túnlachan den tún. Agus tá sé is mailam seo dhéanamh mar tá na tunes ar ólas agam. Inéan fá cúpla step agus gan na faoin gan an fáin a hains go dtí an darna round so fechan sa féidirlinn an tún a hains. Seo tá mé gan an mountain top a dais in it. Mountain top, yeah. Watch me.
lágadtíú. Ná lágadtíú sé bhirt Antóin Mac Gabhann agus Caitlín Nic Gabhann. Bhí sa caint, bhí mar a caintear ceantas na chláiricha, nó níos múna ceannacha, bhí mar a caintear na chéilethe agus conas mar a chúdaíonn siad leis an duine, mar chuid an sochaí, gur don té atá cúthalach, gur bhfuil na struchtúra seo gur féidir le daoine a bheith le chéile, agus tá sé sin an a háachta ceann, agus tá buinte éir tá na rincí sin ar fád agus tá na seitine agus an sin tá an waltz atá deas réig agus seans bheith caint nó just a bheith I ggóúidir beagritheach le daoine. Agus tá sé mai freisin mar is féidir le bheith ggóúidir den ag an gan a bheith caint freisin sun má taú cúthalach ar nó má taú thuirse go caint is féidir le just séisií anamh agus bheith ggóúidir agus crack a bheith agus leis na daoine seo gan córa gan brú a bheith ort córa anamh agus siúir sin so si bhí mé. A bhfuil ní a bhí a fás ag na céilethe sa bhaile bhí bháils idir gach rince géalach, so bheith onsína hinse agus bháils agus bháils a Limerick agus bháils agus héimicas jig agus bháils agus sinna chuí a rach an ihe náirtháil sanna agus ní rá seans ag daoine bheithe caint in onsína hinse nó rincí mar sin so de thugan bháils deist an na búscailí agus cailíní dul an orlár agus leabharsla na chéile. Agus sin an rud. Na ceistena Ní ceistena a chóir díreach. Se. Agus an dúil tú a thuirt. An dúil tú. So tá bháils agus. So sé seinna mu Sundays well, so chuir me sé an choláiste hí sa garcaig agus tá Sundays well sa chathair sin an átain bhfuil an Ryan Cheoil. Tá sí go hard. Tá sí go hard sin St. Vincent's sin an átain bhfuil sé tá Ryan an Cheoil mar farta UCC an sin agus cha mé ceir bhlíonn an sin just átíintach. So nuair bhí mé ann cha mé an bháilsbeag seo so Sundays well. Sundays well.
So Caitlín bíonn tusa cuma, agus ní gcónaí go mbeadh an úrdais I do haanta. I'd say an chud is mód an am nar hagan tún úr is seahamach le gin ní bhín an uirlis I mo lámh charbe just bín pan agus pápéir an is nach nead mé dermid ar na nótaí, but yeah, I think just well, nar bhí mé óg bhí an céad fart do churann fépa ag an imach le gin ar fe coppla seachtain agus ní raibh mé ábal de smaoineh ar an darna fart agus bhí mé óg sa chu mé mac bhí tas mí sa gádaín agus chu mé mac thugad agus dúir mé dad tá céad fart an churann fépa seo amach le gin le coppla seachtain cad é an darna fart agus dúirtí nearchúla tú riomh so sin an slí gur hála an céad rud an céad tún. So ní is a good. No, just rud siimplí beg agus so chuidí dad lom an. Oh yeah, chuidí dad lom an darna fárt a chur leis. Well, an tún sin féile thug sí mar anamir agus sin I gcuimhne rina tréna, rina crotty as taobh muoiticeil roise chundaí an clár agus de fós sí agus bhí sin na cónaí thuas I chunda na mí. Agus de thosaí sí ag múna ceoil agus de thosaí sí ag múnú an concertín. Agus is de bhar sin fuair sí bás ó go leor leis an ailse ach is de bhar sin go bhfuil cuidhhaid daoine ag cás an concertín I chunda na mí inis agus nuair a fuair sí bás bhí féile beag ar de bhar sé a fá Jeff Leon agus bhí Caitlín ag dul chuig an féile agus bhí an chorm fipa sin an agus is rina a thug na céad cúpla nótaí do Caitlín ar an concertín sola bhuair sí bás agus d'anam ní Caitlín an sin an chorm fipa mar féile rina. Tá sé go híomhann ar bhd. Chluisin é sin inis gan cúpla glún ní bheith úsas orm. Yeah. Agus so is a gúnda na mí a dás tusa sús mar sin in Ashburn. Yeah, Ashburn chun na mí well tá cóní armanis an lídóir agus tá an aice leis an airige an sin agus ní as mé níos an aice leis an airige so rud iontach seo inis bhí really bud sult a scoil síos fan siúlódaí an sin agus an spás sin cos tá an saol gnóthach idir an obair agus páistí agus gachard agus taistil so nuair tá mé géirí rud ag an uair a chrothú tá sí gcónaí dachar spás ála I de chluigéine de aigna le spás a chuirt a rud ag an uair heachtasteach sa tá téim síos ag an trá le fágam an fón sa chár agus téimigh siúil le papar agus pan agus an chud is mód an am near hagan níl rud ar bí ampa inis sa rís smaoinmh das agus beidir go mé rud ag teach das sin beidir am éigen so spáin am mé. Goráin. Tá saoil go mar rií nach bhfuilnar tá ceoil I de híal tá. Well nuair tá tú ábalta sort do chud bochuáin a chur tríd an páirt tríd an cheoil tá túúns agam agus tuise gom gromé brónach nuair bhí mé chuma sin nuair tuis gom gromé gromé nuair bromaínta sás ar rud go go mai ar tá na mochuáin le is tí sa bhíon. Agus nuair a chluisin tú an fán bhfuil uirlis a gluisin tú de cheann nó? No, níl really. Agus a barla mé anmh gan uirlis a bheith lámh mar sílam
ratha sé in páth difriúil. Tá níos mó like spás just imach ligin thugad sé go an bailach seo nó an bailach sin. I don't know, maybe gofuil mé ró just tá patterns agam mar an concertín agus ratha mé sa pattern céin or something, rud é go mar sin. So Is sa clígan atá an ceoil agus má tá tú a cuma is sa clígan an ibrion sé. Ní ibrion sé an orlis, mar tagan an orlis sa dara áit. Is coffer an ceoil, coffer é a bheith sa clígan agus caithí sé bheith socrathe sa clígan sul a hagan tú chuid an orlis. Le sin mar a hílam se agus féin sé mar an ggéine féag tú a siúlthart timpeall agus féag fón ag rith i de clígan an tamar fad. Agus muna bhfuil pís a papiar agat tá sé cailse, mar ní dhéanaí tú an dara uair é mar an ggéine. So sin bhíonn sé an sa bóman sa sin agus tagan an orlis sin a dhí sin. Cad é a haine smith? Rialana. Tá go rialan sin, Bordens an sceart a glynn agus cóúdar an doras ag sépéal clúna. Good ass.
Teachtón chéile seo gá I gcíneocht Caitlín Casadh churamóig bhanin suasach Tóireach na gaú na Cheoil cuireú mé Gos ceanna ní waí me go lácha Tá cránín chuirthain faoi bhána chéile seo agus baimmuid an seo go lábánan Beimmuid in ársaí ag bracú gal na maidine agus ceommuid na gaúna amáró. Berim bhálacht weir na chéile seo mar is siad a dágan seo le fan mé Mair is móir go bránach sa bhaile Is gan gair am sa teacht in a láthir. A yáni bháile ó tairú sa bháile gom Na bíoch aglar teacht I málathir Is go deodeo a rís ní rachadó thar sáile Nuair agus tú dá leanamh is a bháthir Stiúideo Anto Gimachwem is ó hála nach tú atáin andam
sa Stiúideo Cuan chéile slán na leis. A riine úsle a locht éisteachta tá an sibh inar ggólúdar an seo sa spidéal muid a féchant amach chuan na gaiileh cheann mhórne. Is Stiúideo Cuan agus I gcuan an cheoil agus imime haanta tá Antóin agus Caitlín Nic Gabhann agus tá muid duine ceoil agus a caint agus a caint ar chomadóireacht. Seo tún a chum dad nuair a bhí mé ag pósú chuir sé ó the Wild Atlantic Wedding ar an tún seo agus hain tú seo ag an banis. An affran se. Well sin mar a deiream ní dhéanam rud ach nuair a bhí an brú orm agus bí an ócáideáin. Agus sin an taon chuí agus bíon an lá ag teacht is ag teacht níos gire agus ní bhí an éon rud le fáil. Oh Lord, ná bí a caint. Ok, so déanamid é seo mar sin. I do. Glachan. So, tá
So tá daoine an agus seinnn siad den nósa Antóin go bhfuil go seinnn sibh go thomláin go dúchasach agus leis an crí agus ach go bhfuil slíbethe eile acu chomá. Agus an sin tá daoine an agus thugann siad a saoil don geol go thomláin agus chuann siad na hithecha ar fad in éon míos. Seán amháin. Agus Caitlín Nic dhéanta sé siad dhéon ceoltóir profisiúnta sé sin é tócha, but ní sin an plán a bhí agam is rinn mé céim múntáireachta meánscoile so bhí tú díú 6 ar an móthir sin. Well bhí rinne mé an cuasa agus díreach nar críicní mé an chuirsa chumé ar an bóthir. Bhí mé ré le imeacht an sin. Just chuaigh mé héin agus mar chéile céan go America agus bhí me down, coppla uair sa bhliain ar feadh beidir 7 bhliain an sin agus ag duine rudí eile nátainna eile freisin. So bhí sé iontach mar bhí me just siúil amach le chéile agus agus bhí me sa chár ag caisteal agus in America bhí déanann siad ceol chuirmachas tíos na tithe house concert, so bhí sé éascéis sin a chuir le chéile churas agus just an birthgad, so bhí ní rud mór a bhí a gceis, so bhainmid soltmhór as sin ar feadh 7-8 bhliain agus nuair bhí mid na hátainna seo America agus hátainna eile bhí mid déanna ceol chuirmacha beaga, but chomáile sin bhí éile bhí daoine ag géirí rang concertina bheith acu agus átainna níor chula mé riomh ar na átainna seo agus bhí mé déanna ranganí concertina na átainna seo, so tá éileh ar tá daoine ag géirí an concertina ólam in átainna éagsúla thpad na crunne agus tá sé iontach ní creidtá rilí go bhfuil an sim ag daoine sa concertina ní hiigem rilí céim fá ach ar a stoppam mar na tarsanna sin bhí mu de bogad go gcuidóir agus bhí mu asú le cúpla beg agus bhí go nach mé mu a déine sin an méid céine sa Rómad, so chur rinne mé siomh idirlíne le ceachtainna concertina just in na daoine seo atá sna hátainna seo in tíortha eile agus níl múntóir ceol acu níl múntóir concertina acu ach tá simhór acu, tá si de géirí fólam agus tá simhór acu sa concertina. So just rinne mé an siomh sin irishconcertinalessons.com agus tá daoine ag lágáilisteach agus ag tógáil na ranganí, so chur mé 3 camera sa ifig sáile agus ceanháin ar lámh jaas agus ceanháin ar lámh clé agus cean eile bhí mé caint isteán os mo chóir, so tá tún uair in an ceacht, but don cuid is mó tá mé géirí an technique hagus agus intin dómh faoin ceol ritham agus an phrasing agus flow sin bhád níos tábhachtaí is féidir le tunes a óla mátar bí, but an flow sin é. Rud atá anna feachta cuiseachs cuitínta níos ná yoga retreats, after concertina retreat. Well, tá ceanna go. Wild Atlantic Concertina Weekend. So tá sé nuair bhag mé go gcuidóir ar mé am héin. Bhag sam mór acu an seo, so bhí bíonn sé agam gach bhliain na mí bealtainna agus luúin go hína bíonn rang concertina agan le chéile ar maidin agus an sin ané na ranganí ané am lón chinmuid ar bus go Glanbheithe nó ar bád go ggóla nó bín ceolcharmach an le ceoltóirí na háte agus nó siúlóid ag fólam faoin cheantar agus an tanga mar tá si de le ag tacht as tíortha eile, so chun an áit a heispantó bhí tá sim tá si fabulous, agus caradas an sin freisin nach chfuil gan nuair a nochtaítar áitina mar
Well, áitir bé in éireann, really. Nuair a nachtaítear é le ceoil, agus le daoine, agus le teanga. Cuireann ten sé chomór a bhaim ar an duine ná duine. Tá chuir sé chuis a bhaim ormsa agus mé am ógánach raim muid siar go dúnchaín, bailnar téirigh, gorta dó, bail agla sin na háitin ar fad an son, agus mar ógánach, mar leadó, just chuis sé chomór sin a bhaim orm. Dríocht agus áileacht agus foláintas agus áhas agus grán agus rógaireacht agus na hain crack. Na hain sais crack. Sin é. Tá annach chuid daoine is le a glóir seo agus tá si gailta le chéile agus tú hain agus tá haid. Tá si just go háling an tuiscint atá idir bheirt atá an dealach céine. Tá si go háling ar fad. Bhí a stór mo chrí na fán íhín é sin nach Fán íhín árán íhín é se agus thuúlas go minic é trís na blianta bhí mé ar cúpla toras ceoil le cóiltas go bratan agus go Americás mar sin agus is minic a bheith an árán seo ag na háránathe ar an toras ceoil sin. Is fónálíné sin agus mar a dúras is minic a thuúla mé ag na ceirmeach ceoil an sin ar a toras ceoil. A chasa? Rá ag péáránnaí a bheith ar an grúpa ar an toras ag an am agus ag an am sin bhí an glúin go léir dana
himmerci na daoine a dag éireann ins na chéagadtí. Bhí a go léir beo I New York agus I Boston agus I Chicago ag an am sin agus dimí foin agus árán mar sin a bhí ag baint leis an immerce agus na bright lights agus gach mar sin agus dimí sé go mór ortha agus sin an sayas árán agus an sayas ceoil a bhí uatha an tam sin. Agus tá an glún sin imethe inis a dag éireann an glún a dag éireann ins na chéagadtí. Tá sé beagnach, well, tá sé imethe beagnach. Nach mór am inis, Well, tá Caitlín agaí. Rinne muid Caitlín le chéile. Bhí mé duine tlúiscí ag duine tafad le daoine eile agus bhí mé géirí treacanna dhéana le maithair. So chur mé brúar dad teachtasteach sa stiúideo lom so churmid coppla tún le chéile agus sin just na tunes ón baile a óla mé ó dad ag fása níos sáile. Agus tá Brian McGrath linn denna tonlachan ar an piano. Tá áthas arm go rinmuid sin. Churmid an titil Tubar Bhríde because sin is as Tubar Bhríde gan den clár in aice le scanner agus na clifsa máthair is as Tubar Bhríde de máthair má mháthair bidí Pierce. Agus fós bidí Mohanna her Micheál Murphy agus is as Enna Steinman. So is as éarcha chun den clár an taobh sin do Machlan strifor le leis an fear sin le Mohanna her Micheál Murphy, Josie Murphy. Spinster bhí intí agus bhí coníar hí amáileach lia agus bhí dawsaí eici go minic agus is na seascataí agus ribh sin well, bhí sé banseach bhí Aherberni Micheál agus Biddy agus Josie agus Reinsteini eile bhí Joe Crow, Paddy Corrie, Micheál Tubridy, Paddy King agus Ichud agus bhí club acu I Bridge Street, the Claremont Club, no Mrs. Crotty Club I Bridge Street in Artlia. Agus bhí ceolán gach seachtain agus de bhún Josie na setine an sin, well go mór an plain set, de bhún si an plain set, mar ag an am sin ní rá an plain set ní rá daoine a dawsa an cléir set, agus de thosaigh sé a bhúnú in Artlia. Agus bhí an ceolán agus an dawsán an sin gach seachtain, agus thomáile sin de cónaí sé in Oscail Longwood ar an cuairbóthar theas in Artlia. Teacan sin agus Cístín beag ar a cúil, agus bhí ag hausdan seici gach mí anar sa Cístín beag, agus ní rá ach spás tógad an doras síos agus an troscán péir troscán a bhí an troscán amach, agus spás de beirt teoltóir agus an set. Agus nuair a bhí an set, críocnathe rachach siad amach go dtí an seomra mór a bhí an, agus teochach an Ochtar eile is teach chun ar céad set eile dhéanamh. So sinna bhí ar siúil. Agus leanach sé ar go dtí a cúig ar maidin. Cuimhne das. Nuair a críocní Josie nuair a d'éirí sé beagáninte ní seanach nuair a críocní sé leis na híchanta de thógamar an bata an sin go chiléaglan chuigearteach agus bhí dawsaí tí hagin sa teach an sin I gcónaí ó fósamar. Godas. Agus tá siad ar siúil fós. Bhín clár radio Caitli House ag tacht an chéad sathairn sa bhliain gach bhliain agus so té an clár amach bio ón na ní go dtí na 10 agus bín hartar dahad ceol dorastí sa seomra site, so bín na couches agus gachar de muo sa garaiste agus tá firms benches ag genta ag dad agus so bín gachtainna kind of lined up agus tá spás when you set agus bín an crack go mai agus bín setting na tunes curtha le chéile ag dad rih ré so go mé mud base tunes all gun don clár don banna gachtain ag senam le chéile agus chuann sé
scríann sé an céad coppla nóta de ahan tún písa pop ar mór A2 agus chuchann sé ón díon agus nuair tá sé an am go le seachtaín céad tún eile sús leis an bó. Well ní bhíon éon deis ar bí clachtú ná run trú ná éon rud dhéanamh mar tá tuigeann tú ceoltóirí bíon míad fio ag an ní clog agus tagann siad isteach leis na cótaí móra ag lethúir tréis a hocht. So bhíon muintear ortaí ag géirí soundcheck a dhéanamh so ní bhíon deis éon rud a dhéanamh ach dul beon ar a hálíonn sé. Chríochnaí an clár radio agus an sin bíon té agus sponsachgan agus sin leanan an ceoil ará go dtí ceathar na chuig ar maidin. Do go ná cúide clog do go ná chríoch nóthag méid nó lethúir tréis a cuairí gúranta. Cumad suas leis sin? Well, nuair a bhíon daoine cosúil na Mícheál O'Reilly agus Mac Dara agus iad siúdán is féidir leis an ceoil leanúint go uair ar bí. Is all in an rudé. In my harm se bín an ceoil is fear an hartar trí a chlog. Tá lá éile bríide chum tú fán comisiún chum mé Páirt Luasca líana chur an taisce ceoil gocha sé an itma ceistarm líana rud éigen na chur le chéile funne lá éile bríide agus bí me dasa so bhí méid rianamhar níomh bríd í héin agus an scéile taici agus tá an fun sin níomh pádraig setans arolalas ag gachtainna agus an dasa a héin leis, but níró fan nu dasa in almost a níomh bríd. So rinn mé sús an Páirt Luasca seo le ceara fáirt ann agus ceara step le go leis na páirtainna. Just le cuioineh a dhéanamh ar an clóc agus na chuid siad. Chuid si go dtí ceara chuaine den dalamh. Sin é, agus an cross an sin. Ceara híomh den cross freisin, so bhí mé híos ag an trá lá agus bhí an pan agus pápers a bheits go maiid Páirt Luasca, sin dasa sort baninscannach atá i gceist sa dasa agus ceara fáirt a dhéanamh an almost an a rudí sin, so sríle mé. De, le tail.
mer maidin a tarachan in íhar. Di leis ceannach mar in nach móghine rom. O tart an alach me gos imes sís lis léiriú í liver sé dom is luach nam rom. Juani liver vistilad me vetin. Morra es mogele mas mistilum to vegil. Brointe gos multi veshile de holdo híine agus casadh veneris godarach sílechan hí. Shark agus grama hilev. Planda an linne vadetig mo fosne. Berskelo am chike da durin de bog da belga durin de teile da dorach shin barach le. O jair mer maidin a tarachan in íhar. Di leis ceannach mar in nach móghine rom. O tart an alach me gos imes sís lis léiriú í liver sé dom is luach nam rom. Gohánaí. Yeah, better couple part dad the cow that ate the blanket in the flowers of spring agus an trí can this na céad part a dóla mé riomh the old favourite an tanna matire, but the couple an the Kilfanora jig new club Caitli.
Airde tá muid tacaí chun deire bhí sé go hálinn a bheith nuair domhta agus go riálinn a bheith go lódar Antóin Mac Gabhann agus Caitlín Nic Gabhann Iwenlí go méir sé be an am sé ríist a locht éisteachta go dtíad chéad cún an cheoil eile.